Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou cet après-midi, en fait, cette fin d'après-midi, ici même chez Kanal Austral, bien sûr, par un temps pluvieux, oui, un temps pluvieux, mais un temps en rouge et noir ici, comme disait une grande chanteuse, je sais plus comment elle s'appelait, mais elle chantait en rouge et noir, hein. J'ai Jean-François avec moi. Koman i lé, Jean-François ? Ben, shak foi nou vien isi, sé in plézir. Sé in plézir. Ah, ou koné sa, hein, ou koné, nou la pa bezoin dir aou. Oui, donk, shak foi nou vien isi, nou rotrouv in ti pé se zoli ti kad-la. Ouais. É lé vréman bien, koi. Nou san anou shé nou, koi. Lé bon. Na Michel osi avèk nou. Hein, koman sa va, Michel ? Eh, Michel lé la, tout la. Michel lé la ? Ti lanp, ti lanp. Ouais, lé bon. Roséa osi lé la avèk nou. Ah oui, moin la mèm. Ben, zot lé pa o gran konplé, konm diré lé Malgash, hein, mé zot lé dan lorkès Carrousel. Ouais. Hein ? In lorkès Carrousel, in lorkès Carrousel ki lé la dopi dé zané, dé zané. On diré kan moin té pti, moin té koné lorkès Carrousel. Lé pa vré sa, Jean-François ? Ben, ou koné, dopi lorkès, an fin de kont, nou la rotrouv anou dopi 2004. Oui. É moin, i fé amoin bonpé de shoz, sa, sèt orkès-la. Sétadir, kan moin té pti la, mon momon té amenn amoin la fèt la, té mèt amoin koté lorkès an kuiv. Apré, té vien ropran amoin. Ouais, hein. Apré, moin la pous in pé Carrousel osi. Ouais, ouais. Épi, kan moin la rogard... Alor, èksplik anou in ti kou, èkskiz amoin, hein, fransman. Èksplik anou in kou, sé koi Carrousel ? Parske bonpé de jan i rogard anou, nou parl la d'in tan ke bann jenn marmay de 15 an, i pé pa konèt. Non, zot i koné pa. É Carrousel, sé koi ? Mintnan, zot i koné lé manèz. Ouais, hein ? Manèz. Mé nou, in Carrousel, lontan, lé promotèr. Ouais, voilà, té fabriké an boi, lavé poin motèr é té i pous. Té i pous Carrousel, é le Carrousel, kan i komans in séga, le Carrousel i tourn, é kan le séga la fini, le Carrousel i arèt. Ouais. Mé pou fé arèt, 4 minit. Ouais, pou fé arèt le Carrousel, mon la, ouais, lavé le frin. Le frin té avèk in kord é in morso de boi. Ouais. É anou la, nou té pous Carrousel, apré nou té rant dedan osi. É apré, pou fréné la, défoi nou té sot atèr dan la bou, dan le vid, le soir kan nou rant. Gay kotman. Ah, d'apré ou. Nou lavé in shant. Ouais. Ben, kan nou té ariv la kaz, nou té gingn in bon, hein, in bon savon. Mi konpran, mi konpran. Voilà, voilà. Épi voilà. Parske, koméla, kan ou sava dan lé fèt forèn, hein, dan lé fèt konmsa, dan lé manèz, dan lé manèz, ou na dé gros mizik ki donn a fon dèrièr, hein. Shoz ki égzisté pa il y a un temps de cela, parske dan lé manèz, dan le tan lontan, la, ou té fé le tour du manèz, té pous, hein, lavé pa de motèr, hein, mé lavé touzour la mizik a larièr. É sèt mizik-la, sé sèt mizik ke zot la mi an plas, sèt mizik an kuiv, konm i di la. Voilà. É la mizik an kuiv la, li té o milié, li. Le Carrousel té tourn, ouais, é lavé... É zot té tourn avèk osi ? Zafèr an boi. Non, azot té fiks. Le Carrousel té tourn oubien té zoué su le koté osi, té zoué su le koté osi, ouais, ouais. Su le koté osi. É donk, moin, dopi étan pti, dan ma tèt, mi di, fo in zour moin néna in lorkès an kuiv. É sa, dopi a laz de 10 an, 11 an. Voilà, ben, nou ariv zordi avèk lorkès an kuiv. Ah ouais, lorkès an kuiv. Malérèzman, ou erèzman d'ayèr, hein, ben, tout sa i pèrdir ankor parske nou na dé jan, dé mizisien avèk zot la, hein, Rosaire ki lé la, Michel ki lé la osi avèk nou la, se soir. Michel, di anou in ti kou, kèl az ou néna ? 88 an. Mèt bien le mikro. 88. 88 an. É ou fé koi dan lorkès la, oh ? La, mi fé lakordéon. Lakordéon ? Ouais. É ou la touzour fé lakordéon ? Oui. Hein. Touzour fé lakordéon. 88 an, out min i kontrol ankor bien lé toush é tousa, la pa de problèm ? Ben oui, ben. Défoi i tranm pa in ti pé ? In ti pé, oui. Jean-François, mi na gingn in ti pé, eskiz amoin, hein. Ouais, 80. I fo anuy ali, anuy ali in ti pé, mi koné, azot osi anuy ali toultan, hein. 88 an, lé pa 80 zour, hein. Ah non, lé pa 80 zour. Fo le fèr, hein, fo le fèr. Mé la min la, sa va su lé bone toush toultan. Oui, pa bezoin de rogardé, pa bezoin rogardé, i koné tout de suit. Défoi i tranm in ti pé, mé anfin, sa, nou va voir domin. Nou va voir domin, nou va voir domin. Rosaire. Ébin voilà. Ah, ou, kosa ou fé, ou ? Ébin, moin té touzour a la batri. A la batri. Mé lé pa lontan moin lé dan le kuiv. Hein. Non. Moin, mi fézé lorkès, mi zoué dé ti orkès variété. Hein. Moin té touzour été le batèr. Mé apré, kan lé, koman fo dir sa ? Lé sono la komans koup in ti pé lélan lé zorkès. Apré, la revni o boit a ritm. Boit a ritm. Voilà. Ouais, ouais, ouais. É le boit a ritm, la rantré shantèr. Ah oui. Voilà. Fé moin lé shantèr, batèr. Ah, dakor. Parske dan lorkès an kuiv la, i shant osi in pé de tanzantan sa, alor. Ah, ben non, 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 lé pa dan le kuiv, hein. Pa dan le kuiv. Non, non, non. Le kuiv, sé ke la mizik, sa, hein. Le kuiv, sé ke la mizik. Moin, mi parl aou pou lé zorkès ke moin la zoué dedan. Ouais, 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 dan le tan ke moin té pankor arivé avèk Jean-François. Lé bien. É mèm si i shant pa la, hein, i fé la mizik bann gran shantèr isi. Hein ? Ah oui. Ah oui, oui, oui. Ouais, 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 ouais. Parske nou, i fé le calypso, le slow, ah, zot i fé mèm morso Ignace, le cha-cha, vals, lé vals. Vals, ah, séga. Vals, séga, mé, ah, nou, i fé tout, hein. Fé tout. Ah oui, i fé tout, nou, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Mé la, ou la mèm batri, mé dabitid, mèm dan lorkès an kuiv, kan la poin batri, lavé lé kuiv, se mont é tap dési, oubien i fé parèy, mèm shoz. Par kont, la gros kès, non, moin la zamé, di pa pétèt mi gingn pa, mé moin la zamé éséy de fé ali. Moin la abitié avèk mé dé bagèt mèm. Ben oui, voilà. Ouais, ouais, ouais. Jean-François, Jean-François, hein, Jean-François, nou sa fé in morso la, morso d'Ignace. Koman la ariv dan bal, ma la vi aou dan fon la sal, mon kèr té fé boum boum, ma lavé ont, lavé tro d'moun. É zot la, zot la fé ke la parti mizikal, bien antandi. In ti koukou a mésyé Ignace Almar ki rogard anou, hein. Ouais, ouais. Hein ? Oui, ben, ékout, nou éséy de rofèr konm nout bann vié dalon té fé. Sé pa si ou la romark in afèr. Lorkès an kuiv, i komans pa in, dé, troi, li. Ouais, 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 ouais. Ou la romark sa ? Ouais, ouais. Sé pa in, dé, troi é sa va. Lorkès an kuiv, le pli vié, Michel, lakordéon, li komans, é apré nou grèf anou dsi. Ah, dakor. Donk sé pa le batri ki donn in, dé, troi. Non, non, sé pa in, dé, troi. Ah, ah, Rosé, ou lé, ou lé la. Sé pa ou donn le la. Sé pa ou donn le la. Donk sé Michel ki donn le la. Voilà. Anfin, le la ou le ré ou le sol. Défoi, i ariv, i fé in ti zès, i fé in ti dantèl avan li komans. Ah, ouais, ouais, mé si Michel la pa démar lakordéon, lé fouti alor, Jean-François. Ah oui, ah oui. Ouais. É donk, sé sa i fé le sharm d'in orkès an kuiv. Ah. Sétadir, ni arèt zamé, zamé parèy, nou, hein. Anou, kan i zoué le bann morso la, nou rogard inn é lot, défoi i arèt si in refrin, doub refrin, mé défoi i trip, sa va lontan osi. Défoi, voilà. Défoi, zot na lé morso i dir 20 minit, zot, hein. Ah, nou, oui, nou, ah, défoi, nou, morso i dir 20 minit. Ah, nou, kan i zoué, i zoué. Hein. Épi, nou zoué sak lorkès an kuiv i donn o jan, si na dé jan i ékout anou, i koné, par égzanp, i koné anou bien, nou donn lémosion. Ah, zot i donn lémosion. É défoi, ou koné, Jean-François, ke zot i fé pans amoin, zot i fé pans amoin lorkès ki té an zoué lorske le Titanic la koulé. Oui, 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 voilà. Zot la pa vi le film ? Si, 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 moin la vi, bien sûr. Bien sûr. Alor, koi ki an kout, voilà, ninport koi, zot i zoué. Voilà, nou, i zoué. I gard pa domoun, zot i zoué. Apré, sak li èm osi, sé, ou rapèl lé vié Kibin, la. Oui, ouais, ouais, ouais. La, nou fé lorkès. Ouais, ouais, ouais. Bin, nou, lé konpagnon Segundo, mi kroi, tousa. Ouais, ouais. É donk, ouais, nou la, nou zoué le plézir. Nou koné kan nou komans, nou koné pa kan nou arèt. Ah ouais. Ah bon ? Ah oui. Ah oui. É si néna in fami i ékout anou, la fami Noël a Sainte-Marie, nou zoué pou granmèr. Granmèr i doi avoir 102 an ou 103 an mintnan, hein. Ébin, ou koné, shak foi nou sa zoué son anivèrsèr, son garson Noël i apèl anou. Shak foi nou sa zoué la, granmèr i koté nou, la. Ah. É kèl plézir, é vréman, nou donn o jan, nou donn o jan lémosion, épi i fé, i rapèl azot in ti pé, i fé azot in gran so an arièr, tu vois. Ouais, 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 ouais. Voilà, sa nou fé lorkès an kuiv. Ah, lorkès an kuiv. Voilà. Lorkès an kuiv, bin, nou va alé ékout azot tout de suite dan in morso de Ignace Almar, hein, é koman la ariv dan bal, mi koné pa bien le tit, hein, é a mon avi, zot osi i koné pa tro le tit. Mi koné pa le tit. Koné pa le tit, Michel. Mèt bien le mikro dan la boush. An mizik konmsa, mé le tit, mi koné pa. Le tit, koné pa. Mi koné pa. Ah, osi, Rosé, ou koné pa le tit, ou ? Ah non, mi voi, la, la, mi voi pa. Ouais, pa le tit. Mé lé pa grav, sa, hein. É nou va alé fé tout de suite, anfin, zot va alé fé tout de suite se morso-la. I mank azot in moun la, parske zot lé a kat la. Ouais, ouais, hein, li la parti parske li abit in pé loin. Oui, ouais, ouais, ouais. Polo, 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 Polo té la osi avèk nou, hein. Mé bon, OK, nou sava tout de suite, apré nou rovien dan in ti instan, hein. Alé, a tout de suite. Ébin, nou repar tout suit, in. Nou repar tout suit. Nou lé ankor la isi avèk lorkès an kuiv, avèk Jean-François, avèk Michel lé la, avèk Rosé lé la. Zot tout néna in shapo. Moin la pa shapo zordi. Mé sa komans mèt in shapo parske défoi, moin néna in pé mal a la tèt. Kan i fé livèr, kan néna la fré, moin néna mal a la tèt. Kan néna solèy, moin néna mal a la tèt. Ah, zot na zamé mal a la tèt, zot ? Non, touzour non, non, non. Shapo, zot, in ? Ah non, non. Alor, nou profit in ti pé par Kanal Austral, in, oui, Jean-Claude. Nou profit é nou di in bonjour, nou néna in gro pansé pou lé Breton. Oui. Parske nou lé jimlé avèk in fanfar de Bretagne. É nou la fini alé shé zot, nou la fini vni isi. É vréman, le jumelage, sé in trè bone shoz, in gro shoz. Bien sûr. É nou néna in gro pansé pou tout lé Breton, zot va rekonèt azot, in. Dakor, lé bon. Zot va regard anou an Frans laba, sur Orange, chaîne 410. In, zot va regard anou laba. In, lé bon, in. Nou va kontinié in ti pé dan la mizik avèk dot shanson ke nou va fé in ti linstan la, Marie oh Marie. Anfin, néna bonpé de shanson, in, nou va fé osi avèk in morso de Maxime Laop talèr, in, é apré nou va finir osi avèk in ti fanm la, in, talèr. Mé avan, la, tout suit, la, moin la anvi de savoir in ti pé, moin, dopi le tan ke zot i égzis, dopi le nonb de shanson zot la fé, zot la fé mariaz, zot la fé kominion, zot la fé lantèrman, non ? Bin, si, si. Anfin, nou la pa fé in antèrman, mé nou la été, kan nout vié kamarad Sainte-Rose lé mor, in, mésyé Michael, in. Ouais, ouais. Bin voilà, nou la parti oir ali. É granmèr Sainte-Marie la di, kan li mèr, li vé lorkès la, in. Ah oui. Ah ouais, li vé lorkès la, in. Ah bon ? Oui, oui. Ah, in. Donk, voilà koi. É sa, vréman, i fé plézir, in, i fé plézir anou. É sirtou, regard Michel, a son az, li lé touzour avèk nou, li lé touzour la. É défoi, kan nou sava zoué loin, in, le soir, kan nou revien, bin, mi dor sur son épol, moin, in. Sé li, ah oui, ali, ali, parske, ali koz tout la nuit, épi aou dor sur son épol. Voilà, moin, mi dor. É kan li ariv laba, 3 èr di matin, li di amoin, èske domin matin nou zoué la ? Michel, lé vré sa ? Oui, pétèt, mi sé pa. Non, ah, mé ou fine oublié, ou viv linstan prézan, ou, in, ou va dir, ouais, konmsa ke, ah, ou la mizik avèk ou la, la, oui, sé, oui, bien sûr. Ou dor, ou lèv, ou machin, sé la mizik. Sé la mizik, ouais. La mizik, in. Lakordéon, touzour, ou la zoué dot zinstriman avan, ou ? Oparavan, moin té jenn, moin té zoué banjo. Mèt in pé plis le mikro pli pré. Oparavan, kan té komans la mizik, moin la komans avèk banjo. Banjo ? Bin, oui. Mé apré, moin la arété, moin la préfèr, papa la ashèt in akordéon pou moin. Té kèl az ou lavé kan papa la ashèt in akordéon pou ou la ? 22, 23 an, par la. Ah bon, té ankor jenn ankor ? Jenn marmay. Donk ou la u le tan d'aprann bien. Oui, kisa la aprann aou ? De tèt konmsa. De tèt konmsa ? Moin, mi véyé lorkès zoué, é mi bouz dovan le podium konmsa, épi la, le landmin, mi éséyé de fèr parèy. Mé ou la zoué avèk in akordéon a toush oubien in akordéon a toush ou non ? A toush, mé toush piano, mi gingn pa. Pa toush piano, in, pa toush. Non. Mé sa lé konpliké, sa, koman ou fé trouv pou tout de bin, la. I fé labitid, Jean-Claude, i fé labitid. Ah, ou té toush in pé, ou té di sa sé in do, ou té toush in lot, ou té di... Ah bin, le do, ou la apri konmsa. Bin, o débi, mi koné pa le do, parske moin la pa parti lékol, oui, lékol de mizik, ouais, pou savoir do, sol, fa, tousala. Mé an dernié, o fur é a mezir, bin la, inn i di sa, do, do, sé vré, oui, oui, bin, la pri, bin, konmsa. La pri. Bin, é la, mi koné, mi koné lé sèt. É sur lé toush k'ou na sou out min droit, konbien toush néna ? La di kan yèm i kont pa, ou la zamé konté. Mé non, mé néna plizièr, néna zakordéon, néna troi ran, néna, la mienne néna 96 toush. É 96, ou koné par kèr ? Bin oui, néna sèt tonalité. Néna sèt tonalité andan la ? Ouais. Sèt oktav ? Ouais. Sèt oktav andan la, in ? É ou koné tout par kèr ? Oui, bin, oui. Eh bin, di don. In, é lot koté, pou la bas, parèy ? Non, la bas, pa tèlman. Pa la bas, moin la pa pri avèk la bas. Ah. Mi trouv i rotard amoin èk la bas, alor moin préfèr. Mé an konplé, an konplé konmsa. Oui, parske konm la, néna, oui, François, Jean-François, néna dé basis osi pétèt, oubien sinon avèk la batri é tousa. Donk, ou fé ke la parti sinfoni, oui, in, pa parti bas alor, in. Bin. In ? Mé défoi, ou pé zoué in ti kou lakordéon tousèl, moin tousèl, konmsa, tousèl, mé fé in ti pé de bas a koté. Oui, oui, bien sir, mé pa... Parske bann demoun i gard anou, i koné pa tro in akordéon, koman i lé. Ou néna in parti avèk la min droit k'ou fé la sinfoni, ou fé le solis, on va dir, oui, é lot koté avèk la min gosh, ou fé la bas. La bas, la bas. Fé la bas, in. Ouais, ouais. Ansiènman, i fézé la bas, mé an dernié, moin, o débi, moin la komansé a la bas. Mé koman zoué avèk lé group, bin, ékout, néna le gitar, néna le saksofone, néna la tronpèt. É néna la bas tout avèk. Bon, mi fézé solman le klavié. Voilà. Solis. Voilà, voilà, voilà. Konbien de morso konmsa ou la fé dan out vi a lakordéon ? Ah, bin, i gingn pa konté. I gingn pa konté. I gingn pa konté, hein. Presque tout le répertoire de la chanson réunionnaise. Sa i fé plis ke 45 an mi fé de la mizik akordéon, hein. Hein. Ah, bin. I kont pa. Gingn pa konté. Ah, i kont pa, hein. Hein, Rosaire, aou la. Ma alé oir in ti kou Rosaire, hein. Oui. Eh bin, Rosaire, aou, la batri, toujour pèrkision, toujour été pèrkision. Ah oui. Ou la pa fé d'in ot instriman, gitar, bas, ou... Non, pou moin mèm, pou moin mèm, la déza arivé ke mi fé in afèr, mé pou moin, mé pa dan lorkès. Ah bon, pa dan lorkès, alor. Non, non, pa dan lorkès. Pa dan lorkès, hein. Pou moin. Toujour pèrkision. Voilà. Ouais, toujour la batri. Toujour la batri. Ah oui. Hein ? Ah bon, alor. Alor, Jean-François, néna in morso i apèl Oh Marie, oh Marie. Mi koné pi koman i di sa, moin. Koman, sé in morso ke, de ki, ki la shant sa ? Ah, mé moin la antann sa dan la sono, moin la anrozistré sa dan mon tèt. Mé azot, zot i fé morso, zot i koné pa kisa i shant. Koné pa le tit, non. Koné pa le tit. Koné pa. Anou ni zoué. Hein. Voilà, ni zoué. É nou zoué tèlman de morso ke vréman, i fodré ke kèlkin i repran tout sé morso-la, i fé dé roshèrsh, é i retrouv le, voilà, le konpozitèr, l'interprète é tout sa, tu vois. Ah ouais, ouais. É donk, kan i zoué, nou, sé le plézir de zoué, sé le plézir de, é pi, nou zoué pa parèy sur le CD ou parèy ke la été kréé le morso. Ouais, sé morso lorkès an kuiv. Fé mizik kasé. É sé sa lé bon. Ouais, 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 ouais. Dan sé morso-la, néna in solis, parske, an fèt, kom la poin shan, na forséman in dé zinstriman ki zoué é ki shant la shanson avèk linstriman. Bin. É la, sé Michel ki fé sa. Ouais. Sé lakordéon. Hein ? Sé lakordéon ki fé sa. É le saxo. Saxo osi, hein ? Osi. Parske ou lé o saxofone. Nou va oir aou tout de suit la avèk sèt nouvèl shanson la. Lé bon ? Lé bon. Hein, apré nou rovien, hein ? Alé, anvoyé. Rès la mèm, hein ? Alé pa, hein ? Bon, nou rovien tout de suit la, hein ? Ok. Alé, à tout de suite, hein ? Dakor. lé revni, nou lé la ankor la, hein, avèk Jean-François au saxo, hein, épi apré Michel ki lété lakordéon, apré Rosaire ki lété a la batri, épi banjo. Banjo. Le banjo. Banjo, hein, le banjo. É ou, au saxo, ou repran tout sé tèks, sétadir ke ou transform an mizik, an not, tout lé tèks de lé shanson. Voilà. Alor, sa sé parèy, hein. Moin, kan mi zoué, kan mi pran in instriman dan in orkès, moin la touzour été, moin la touzour adoré le saxo. Ah ouais. Le saxo la touzour été in instriman pou moin, ke mi voyé pa moin fé la gitar, fé le klavié, tousa, moin. Le saxo, moin la touzour révé d'aprann a zoué o saxo. É ou la aprann koman ? Mé ou koné, kan ou lé pti, la pa tro lé moiyin. Ouais, ouais. Lavé ashèt amoin in ti klarinèt, i vé torné. Ouais. Ti klarinèt. Donk, é nou, kom nou néna lorèy, nou, hein, sa ki sidèr lé jan, sé ke mèm Michel, Rosaire, tousala, nou, nou zoué dorèy. Sétadir lorèy, é mi sali mon garson, François Damien, ke la travay lorèy absoli. Donk, bin, nou la u sa de nout paran. Moin, mon papa... Sé in don, sa, parske an fèt, lé pa doné a tout le monn kan mèm, hein. Non, non, mon papa té zoué larmonika. É souvan, défoi, kan li sa zoué kèlkepar dovan la méri ou kan néna in group de konsèrvatoir, bien, li azot, mi di, nou la oubli nout partision, eskiz anou, hein. Banna i rogard anou konmsa. Ouais, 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 ouais. Ouais, i rogard anou. Mi di, eskiz anou, hein, nou la oubli nout partision, mé nou va éséy zoué kan mèm, tu vois. Ah, ouais, ouais. Donk, nou la pran sèt formasion vréman du konsèrvatoir é tousa, hein. Ouais, ouais. Épi, rogard Michel, par égzanp, kan li zoué, li pé dir aou dan kèl tonalité li antann zoué. Ah ouais. Voilà. Li pé dir aou, nou zoué an si bémol. Ouais, ouais. Li pé dir aou, li antann zoué an la ou an do, tu vois. É sa, lé sa, é moin, mi antann fé, éséyé de fé in travay avèk lé méri é tousa, lintèrjénérasionèl. Parske kan nou va disparèt, nou nora pli d'orkès an kuiv. Oui, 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 oui. Nou nora pli d'orkès. I doi èt inskri o, la réjion na in machin ki apèl lé nouvèl, lé mizik du monn, la, mi koné pa, lé a Saint-Paul dan le karé, le kib ki resanm pa rien, la. Ouais, lé nouvèl, lé mizik aktièl, voilà, hein. Oui, oui. Ouais, mé poukoi, banna i fé pa an sort ke néna dé jenn ki repran in ti pé tousa, parske, moin lé antrin éséyé de travay sur lintèrjénérasionèl, de travay avèk lé marmay du primèr é tousa, montr azot. Kan nou zoué marshé forin, par égzanp, kan mi oi dé marmay i pas, zot i rogard, défoi, mi di, bin, vien fé la batri. Alor, zot i ékout, zot i dans é tou, mé sèt mizik-la, i fo pa, é moin la fine dir lé jan ke, soi-dizan, i vé gard sèt mizik-la, i vé de travay sur lintèrjénérasionèl, d'anvoy anou dan lé kolèz, d'anvoy anou dan lé zékol, pou nou. Parske zot i fé osi de la pédagoji, la, konmsa, la. Mé bien sir. Zot i aprann a tout sé zélèv-la, a tout sé zanfan-la, ke la tradision kréol se limit pa solman o séga. Bien sir. Non pa plis o maloya, mé osi a in ot mizik ki lé an pèrdision, sé sèt mizik in pé tradisionèl ki navé dan le tan lontan é ki zoué sur la rout, dan le shemin. É moin, touzour, mi lans in kri d'alarm a tout sé jan ki okip dan lé zinstans, hein, dan lé zinstans, soi-dizan, ki okip de la mizik, ki vé fé pèrdiré dan le tan, ke nou lé la é ke nou va disparèt. Alon travay ansanm sur lintèrjénérasionèl la. Ouais. Alon travay. Mé bon. É ou na linprésion kan ou di sa, sé in ti pé konmsi ou pis dan in violon ? Eh bin, pou moin, dopi le tan ke mi di sa, ouais, parske pisé dan in violon, sé ke kan ou di in afèr, pèrsone i ékout pa ou. Fé pa in kont, la. Fé pa in kont èk ou. Ouais. Dopi le tan ke nou fé sa, ke nou fé sa, moin na linprésion, moin la pri mon baton de pèlrin, mi di, alon o konba, alon. Mé moin na linprésion ke a lékout, sé ot shoz. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Sé ot shoz. Pourtan, tèlman d'institision i égzis pou sa, pou fé pèrdiré la mizik de La Rényon. É vréman, ou na sèt inprésion-la, piske ou lé la dopi lontan, ou fé parti de sèt figir anblématik, hein, l'orkès Carrousel fé parti de la figir anblématik de la mizik rényonèz, kan mèm, hein. É i fo vnir voir nou kan nou zoué dan in marshé forin, par égzanp, a Bras-Panon, ou néna dé paran, i pas avèk dé zanfan é dé pti, hein. Lé pti i dans, lé pti i vé pi alé, i vé rès la. Ouais, ouais. I vé ékout la mizik. Bah ouais. Sa vé dir ki intèrpèl azot. Mé apré, sé lézot de, voilà, de mèt an rout tousa. Bien sûr. Voilà. É la, mi demann, hein, konsèy rézional, konsèy départmantal é tou. Nou lé la. É mèm lé méri, ki na in gro rol a zoué dan la konsèrvasion de la kiltir mizikal de La Rényon. Mèm lé méri, mèm le rèktora, dan lé zékol primèr, dan lé kolèz, dan lé lisé, nou lé la. Sito ki di anou vien, nou vien. Nou vien pou montré la mizik ke nou fé. Bien sûr. É kan Roger la di talèr, dan lorkès an kuiv, ou néna la gros kès, ke lé pa évidan de fèr. Ah ouais. Apré, ou néna la kès klèr Charlet, in koté, séparé. É apré, ou néna mèm dé violon, hein. Ah ouais. Lontan, lavé gramoun té zoué violon, hein. Bien sûr. É mi trouv sa, néna dé vièy pèrsone, kan i vien ékout anou, mi trouv la mizik ke nou fé la, i géri azot. I tir azot dan zot li, tu vois. Zot i vien, zot i ékout, zot i rovoi, zot la marié ansanm é tou la. Bin, voilà sak nou donn aktièlman. Bien sûr. É voilà sak nou demann o zinstans, hein, ki soi-dizan s'occupe de la musique, veut pas que cette musique-là puisse s'éteindre et tout. On est là, on est à l'écoute et on répond présent si on nous interpelle. D'accord. Voilà. Bien sûr, zot lé la osi pou protézé sé zèv ke tout sé gran artis ki ont fait La Réunion. É mi vé parl, par égzanp, la, de Maxime Laop, ou zot va alé tout de suit fé anou in ti morso de Maxime Laop, hein. Le morso i apèl Konpèr le Guêpe. Oui. Konpèr le Guêpe, sé sa ? Konpèr le Guêpe. Hein, Roger, Konpèr le Guêpe, sa, ou koné ousa ? Oui, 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 hein, Konpèr le Guêpe. Oui, oui. Hein, moin, mi té koné pa, mi vien aprann Konpèr le Guêpe, la, alor ke Maxime Laop, ma ékout plizièr de sé shanson, mé sèl-la, mi savé pa tro, hein. Nou lès azot fé sa tout de suit. Nou rovien dan in ti instan pou in dernièr parti de sèt émision-la. Jean-François, si ou vé bien, Michel, si ou vé bien, Roger, si ou vé bien. Dakor ? Ok, ok. Alé, lé parti é nou rovien dan in ti instan. Eh ben, toujours ici même, à Bassin Labou. Eh ben, i plé toujour isi. Ou koné, la pli i tonm toultan isi, hein. Nou lé dan l'Est, sé normal, hein. Pi nou lé an périod d'ivèr osi, hein. Ouais, ouais. Koman sa se fé ke kan, koman, zot i pé zoué in pé ninport ousa ? Parske zot lé plito, comme on dirait, des saltimbanques. Excuse-moi, lé pa péjoratif, Jean-François, hein. Des saltimbanques, c'est-à-dire des gens qui, au Moyen Âge, jouaient dans les rues, hein, comme ça, et les gens passaient, et ça faisait une attraction auprès de tout le monde, comme ça, hein. Zot, sa la pa ont, comme un peu certains jeunes aujourd'hui qui jouent dans la route, rienk kan i ariv la fèt de la mizik, kan mèm. Zot, zot i zoué sur la rout toultan, zot, hein, toultan, hein. É tout sé mizik ke zot i zoué konmsa sur la rout la, hein, eh ben, sa, i fo kan mèm avoir du culot pou sa. Fo avoir un amour de la musique incommensurable pour pouvoir faire ce que zot i fé la. Alor, ma di kékshoz ke pétèt i pléra pa a sèrtin, hein. Ma di aou, kan nou sa zoué an métropol, parske nou lé zimlé èk Fanfare Bretagne, kan nou sa zoué an Bretagne, tout le moun i dans. Tout le moun i dans. Kan ou zoué isi, le kréol la, li ariv, son mizik sa, hein, lé ali sa, hein, li rogard, li la ont. Eh, sé lé ti normal du kréol, sa. Alor, li la ont. É shak foi, mi di azot, mi di, an profit, i pèy pa pou aplodi, oubien pou fé in ti pa de dans. Parske kan ou oi in granmoun i ariv, li komans fé in ti zafèr, tout lézot i rogard, i ri, i di, té, granmoun la, la oir fine boir sa, non ? Ouais, fine boir in kou sa. Fine boir in kou sa la. Ouais, ouais. Or, sé zot mizik, sé zot patrimoine ke nou éséy donn azot é ke nou zoué avèk le kèr é nou zoué dan lé famiy, avèk lé zanfan é tousa. Alor, défoi, kan nou ariv dan in famiy la, é mi remèrsi osi nos femmes, femmes des musiciens, parske nou koné kan nou komans, mé nou koné pa kan nou fini. Ouais, exactement. Parske défoi, i di anou, eh, arèt pa tout de suite. Alé, boir in ti kou, bon, la fé apré, akomans azot é tou. É donk, nou remèrsi nout madam, hein, tout le moun, nou remèrsi nout madam, prépar nout linz, i atann anou. É zamé va dir anou, la ou sa ankor zoué ou la, la ou sa va ankor ou la, hein, tousa, non. É la, é sa, inportan, sa, moin, mi remèrsi azot, trè, trè inportan dan la famiy. Ouais, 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 voilà, effectivement, hein, le soutien de la famille, le soutien des amis aussi, qui, quelquefois, i akonpagn azot. Voilà. Défoi, la bezoin in ti transpor, na toujour in kamarad par la, la bezoin kèlkin pou amenn in pé matérièl, na toujour in kamarad par la, é la famiy sirtou. É nou, nou na osi in shofèr avèk nou, Thierry Delatte, kan nou apèl ali, défoi nou lé in minibus, li lé toujour prézan, li lé la. É moin, pou le mo de la fin, moin, mi remèrsi mé dé prof de mizik. Sé François Damien épi Natacha. Ouais, ouais. A di amoin, si ou vé fé la mizik la, alé konsèrvatoir, hein. Aprann in pé la mizik, hein. Ah bon ? Ah, an plis, té donn amoin. Donk, mi remèrsi azot. Voilà. En tout cas, merci bien, merci bien Jean-François, merci bien Michel, merci bien Rosaire, hein, ke lété la, é mèm le Polo. Polo qui était là aussi, hein, et l'orchestre Carrousel. Alors, Michel, l'orchestre Carrousel, jusqu'au dernier moment de votre vie, dernier souffle, toujours l'orchestre Carrousel mèm. Oui, oui. Toujours avèk out akordéon. Lakordéon, hein. Tout tan ke Bondié va pèrmèt. Tan ke va pèrmèt. Tan ke Bondié va pèrmèt, mé on sait quand. Ah, ben, lé pa grav. Ah, le plus longtemps possible encore. Possible. Hein ? Ouais, c'est ça. 88 ans, 90 ans, 22 ans. Ben ouais. Ah, mais é i zoué mèm, i zoué mèm. Hein ? Rosaire aussi, pareil. Ah oui, pareil. Hein, pareil. Pareil, oui. Hein. Ben, mi revien desi kékshoz la. Alor, sa parèt, sa konm dedan, nou, nou la toujour di, hein, lé mizisien La Rényon, nou lé konm, koman fo dir, nou lé batar. In batar. Nou lé batar. Ouais. Parske ou koné, lé jan, kan in lorkès i sort je ne sais où, dé péi ke nou la zamé vi, é pétèt osi pa rienk moin, mé kamarad osi. Hein, hein. Sa la pankor dir konmsa, oui, tèl dat, se group-la i vien a La Rényon, lé kréol, i gingn pi somèy, zot kaz, tout la fini ariv. Lorkès, sé in kozman a kouyon, tourn donn bann kréol la, ou la, hein ? Non, mé non, non. Ah non, mé lé vré, lé vré, lé vré, lé konmsa, de tout fason. Hein ? Tout le moun. In ti koukou a Gérard Ranger. Tout la fini. Gérard Ranger, ouais, in ti koukou a kamarad amoin sa, hein, Gérard Ranger. Alor, ali, moin osi la fé réfléksion konmsa la dernièr foi. Alor, tout i ariv dovan le podium. Oui. Lorkès la mèm pankor komansé. Mé, par égzanp, si néna in ti group rényoné, oui, ti group La Rényon, oui. Bon, i komans tèl èr, tèl èr, tèl èr. Ou oi lo moun kan i komans, ou oi lo moun i pas dovan lo podium konmsa, in pé i gard mèm pa, i gard laba, i gard bann ti marmay pou zoué, mé ma di aou in afèr, Roger, koméla la, plis i pèy pli shèr, plis domoun i vien, mèm si li èm pa. É mèm si li koné pa. Donk, di kou la, in, sé in problèm d'larzan. Voilà. Ou di ali konmsa, in, dan lorkès Carrousel, i pas la, 50 éro la plas. Oté, la, li pèy, li, la. Parske néna dé group La Rényon. Oui. Mé imazine, la di konmsa, lorkès Carrousel, i pas, sé gratui, pèrsone i vien pa. É i fé konmsa avèk bann gro group la, la. In ? Néna bann gro group, pèrsone i koné pa, néna inn sort de Burkina Faso, laba, ou shèrsh pa ousa, i ariv avèk in instriman ke nou koné pa ditou, in ? É la, i mèt 50 éro lantré pou alé zoué o téat Sin-Zil. É la, tout lo moun i pèy, i vé alé oir. Voilà, bin sé sa. É la, alor ke li koné mèm pa ke Michel i zoué de lakordéon konmsa. É si i di ali lé gratui, li vien pa. Pétèt, Michel, i fo dir ali konmsa, i fo péyé pou vnir. Pa ke sa vien pa. Sinon, li vien pa. Lo kréol lé konmsa. Bin oui, parske pou li, tout sak i briy lé de lor. Ah, voilà, voilà. Voilà, tout sak i briy. É tout sak i briy pa, la, i intérès pa li. Par kont, li la pa konpri ke tout sak i briy pa, la, sé sa i fé viv ali tou lé zour. Bien sûr, bien sûr. In ? Voilà. Nout mizik. In ? Nout kréolité. Ouais, ouais, voilà, voilà. Nout égzistans dan sèt vi kominotèr de La Rényon. Nou lé la, nou viv, nou tout ansanm. In ? É sé sa ki fé viv anou. Nout patrimoine. Nout patrimoine. Michel Grosserre, ma la koup aou pétèt lorske ou té vé dir kékshoz, mé ou na konplètman rézon kanmèm. Ah, bin, mé nou oi sa konmsa, pétèt de sèrtin i oi pa konm moin, mé moin, mi oi ke lé konmsa, in. Ah oui. Ah, bin la, lo moun la zamé vni, i vien la. Kan i antann i sort, sé pa ousa. Ah, lavion i doi arivé, tèl group i doi vni La Rényon, tèl dat. Ah, mé isi, Roger, moin la anvi poz aou in késtion, moin. La fot a ki ? La fot, ah bin. La fot a ki ? La fot anou. Bin, anou mèm. Oui, bin oui, sé lo moun, sé lo moun ki vien la. Anou mèm, la fot anou. Voilà, ouais. Voilà. Donk nou va éséy koriz anou in ti pé la proshèn foi, non ? Ouais. Espérons bien. Jean-François. Mi remèrsi osi lé jan ki fé konfians an nou. Mi remèrsi lé minisipalité ki fé zoué anou, ki oubli pa nou. É mi remèrsi, moin pa bezoin de remèrsié, nou a Kanal Austral, li koné, tanzantan, li apèl anou in kou, nou vien fé in ti plato èk zot. Exactement, voilà. Mé la proshèn foi, kan nou vien, nou manz, in. Ah, bin oui, mé la, nou ariv tar, nou ariv tar, nou ariv tar, nou ariv tro tar, in. Bin voilà, donk, la proshèn foi, Jean-Claude, kan li vien, oubli pa nou, é mi remèrsi tout lé jan ki fé zoué anou é ke na konfians an nou. Dakor, mèrsi bokou. Koman i fé pou zoinn lorkès an kuiv, lorkès Carrousel, Jean-François ? Alor, lorkès an kuiv, nou, nou néna in ti kart, sé lorkès Carrousel, Association des Cuivres de l'Est. Dakor. Alor, zot i pé zoinn anou o 06 92 53 03 88. Dakor. É la, i tonm si ou, sa ? Sa i tonm si moin, sa. Dakor. Voilà. Sa, moin la kréé, moin té voulé kréé mon orkès. Par kont, nou la, anfin, nou la pa konstrui in karousèl, mé nou remèrsi osi la Fabrik Sin-Dni, ke la konstrui in karousèl. É ouais, mi rapèl, moin la fé in promièr émision la-dsi, na kèlk zané de sa, in dizèn d'ané, mi pans, in. É le karousèl i égzis touzour, in. Ouais. Li lé montab, transportab, démontab é tou, in. Dakor. Donk, li lé touzour la. É mi remèrsi azot d'avoir fé sa, in. Voilà. Voilà, Jean-Claude. Dakor. An tou ka, mèrsi bokou, Jean-François. Alé. Mèrsi, Michel. Mèrsi, Rosaire. In ? Mèrsi osi. Mèrsi d'èt avèk nou. Nou va fini tout de suit avèk zot, in, ankor la isi avèk in morso ki apèl Ti Fanm la. In ? É pi apré, bin, nou va artrouv in proshèn foi. Lé bon ? OK ? Lé bon ? OK. Alé. Big up Kanal Austral, in. Mèrsi bokou. Ah oui. Alé. Mèrsi. Mèrsi Richard ki té a la teknik zordi laba. Ouais. É Richard, li, in ? É moin, mi èm bien, é moin, tou lé soir, mi rogard Kanal Austral, in. Ah. Tou lé soir. Ah, ouais, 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 ouais. Ah oui. Eh, un petit communiqué pour les personnes qui sont en Madagascar ou à Mayotte, aux Comores, aux Seychelles, là-bas dans l'océan Indien, sauf à La Réunion, pour les gens qui sont abonnés là-bas à Madagascar ou à Mayotte ou aux Comores, par exemple, sur la chaîne Canal Plus, eh ben, la numérotation de chaîne a changé un petit peu. Maintenant, c'est plus 23, c'est 219, hein. Donc, du coup, Nathalie et puis moi, comme ça, vous aurez l'occasion de nous revoir encore sur les chaînes de Canal Plus à Madagascar. Merci beaucoup, zot tout. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans de nouvelles émissions de Parole d'artiste, bien sûr, sur Kanal Austral.